akuluakulu senderani pafupi tikambirane za nkhani yokhuza hotelo imeneyi. Hotelo imeneyi ine ndimakonda kuyitchula kuti Amaryllis hotel poinyadira. One of the best hotels in Blantyre padakali pano, one of the hottest hotels in Blantyre. Anyway, nkhani yomwe tifuna tikambe pano mwina mwazimva kale kuti hotelo imeneyi padakali pano ili pa scandal. Nditawitchula kuti scandal. Ine video hii ndifuna ndingofotokozera abale anga inuyo anzanga kuti muidziwe nkhani iyi bwinobwino kuti nkhani iyi ikuti bwanji. Nkhani iyi ikukhuza magulu awiri, nene kuti maparties awiri. Pate yoyamba ndi eni ake a hotelo imeneyi Amaryllis hotel. Chabwino. Eni ake a hotelo imeneyi. Pate yachiwiri ndi bungwe la lomwe limasamala ndalama za pension ku Malawi. Bungwe limeneli limatchedwa the Public Service Pension Trust Fund. Ine ndimangoziwa kuti pension fund. Ambiri timangotero pension fund. Pension fund dzina lake lonse la pansonkho ndi the Public Service Pension Trust Fund, PSPTF ya Malawi. Bungwe limeneli linakhazikitsidwa mchaka cha 2017 ndipo ntchito yake ndi kutolera misonkho ya Malawi onse amene amagwira ntchito mboma. Osati misonkho yayi, koma nene kuti ndalama ya pension. Pension. Wina aliyense salary yake yomwe amalandira ija amamudulako ka 5%. Okay? Amamudulapo ka 5%. Ndiye bomanso limaonjezera 10% kupereka ku pension yako, kukusungira kuti ukazakwanisa zaka 60 iwe ndikupanga retire uzalandire kandalama kako ka pension. Mwaona? Ndiye aliyense amene akugwira ntchito mboma kapena department ina iliyonse ya boma amadulidwa kandalama kameneka ndipo amapanga contribute towards tsiku lomwe adzapanga retire kuti adzalandire zake za pension. Ndiye nanga ndalama zimene zija zikatoleredwa amadani nazo. Ndiye bungwe limene lili pension fund iyi imakhala ndi board. Board anthu amene amasankhidwa kuti ndiyo muli pa board ya pension fund muziyendetsa bungwe limeneli. Ili ngati company, ili ngati business payoka. Ndiye iwowa cholinga chawo ndichoti ndalama ija isungidwe bwino poipanga invest. Chifukwa ndalama ija ikangokhala sizigwirapo yayi kuti mudikire muyambe kulipira lero muzafike 60 years ndalama ija mango isunga. Amafunika kuti aipange ka business kuti ndalama ija ikhale ndi ka interest, ikhale ndi value. Anyway, I think mwamvesa pamenepo. So awawa body imeneyi ya pension fund imatha kutenga ndalama za pension fund kumangira building. Taona kulilongwe amanga building yokongola kwambiri ya pension fund, amanga yowa chitawa chachikulu. Ndikuti ndalama zija zigwira ntchito. Amene wanso amatha kupanga invest in business osiyana-siyana. Atha kugula ngati Shoprite chija chikhale chawo. Ndikuti nonse amene mukupanga business pemwe amalipira marenti aja kupita kwa iwo ngati business yawo akupanga invest ndalamazi. Now ndi pamene no Amaryllis hotel yafika. Amaryllis hotel aine akewo akuigulisa. Okay? Aine akewo akuigulisa. Ndiye anapeza munthu ogula. Munthu ogula amene anapezedwayo ndi pension fund. Okay? Ndi pension fund aja ku body kwawo anakhala ndikambira pali du hotel ikugulisidwa. Ndalama zingati? Mtengo wake unali 128.76 billion. 128 point yakuti billion. Ngoti 129 pafupi billion. 129 billion kwaja. Akuti mugule hotel ija. Body ya pension ija inagwirizana nayo. Inayoda deal ilipo. Ndi anakambira nakula kulume kucha. Ilipo. Anakupita soka kumana soda kwa Amaryllis. Aini yake Amaryllis amachidwa ka Yusufu Investments ukangari yonjo. Anakambirana nawo. Ndi anasainirana. Kuti tigula, okay? Zilipo. Ndiye nimene amadzapangano announce kuti tufuna tigule chani? Tagwirizana mtengo mwakuti. Ndi pamene anthu amati ino mufuna mugule hotelo mwagwirizana ndalama zingati? 128 billion. Ino 128 billion ichi akuti chimene chichi iniyo mtengo mene mwafikapo bwanji. Tengo utapanga value chifukwa cha inflation komanso kwacha yagwa ndifake tikufika pa mtengo menewo. Anto ino pension fund ndalama zisizana. Ndalama zindi za Malawi amene amadulidwa ma pension yawo. Tukuyenera tizipange protect. Iniyo mukugula ichi pa 128 billion. Mukuona kuti mupangapo profit?
mukachigula chimene chichi ndalama ibwereramo itulukamo zitenga zaka zingati kuti 128 billion izatulukemo olo iniyo mudati muzifuna muzachigulise anthu angazalolere kupasane 100 more than that iwaja iya ifeyo tamvana iya ndiye kunayamba kubwera bungwe la maloya ku Malawi Amaryllis kenaka kunayamba kubwera anti corruption bureau kuti iya akulu amene aja akutala nkhula nawo aja kukhala ngati kuti chilipo ku 128 kuja kukhala kuti iliko yawo kumene kuja afuna agule anena agula amabwana aja agwirizana kumbali akagawane mwina kuli corruption okay ndi anauza kuti muime kaye chaka chatha chimenecho mu November anauzidwa kuti muime kaye iya deal idayimisane kaye tifufuze tione okay ndi kunali a civil society aja omenyera maufulu ajaso anaimvaso nkhanicha nawonso anabwera kodi zimene zikuchitika kundi yani ndiye adauzidwa kuti muime kaye tifufuze kunalembedwa zikalata kuti zikalata ndithu muime kaye ndiye chimene chavuta lero ndichonena kuti adauzidwa chonje kuti muime kaye mu November iwanja ngalape mapeto ake iwaja pansi agula ndi angopanga nawo zitagulatu ndalama tapasa ndiye nawo a Reserve Bank sopano kuona kuti ino dzindalama mukuti tipange transfers zachani tagula hotel mesa hotel munauzidwa kuti muime kaye ife tagula ndiye governor wa Reserve Bank wauza kuti pangani reverse decision imene awo mumafuna mwabase 128 billion yo auzeni kuti papa ife silolera chifukwa ndalama zisizanu companies yanu iniyo mwangolembedwa ntchito kuti muyendese chinthuchi musamale koma ndalamazi ndi za anthu opereka misonkho tione kaye kuti kodi hotelo iyi mtengo wake ndi umenewo komanso mukupanga phuma kuigula chifukwa chani inu nomwe mukumanga hotelo akumanga hotelo yawonso akumanga hotelo so mukumanga hotelo yanu ndiye mukugulaso iyi inuyo ukadaulo oyendesa mahotelo mauzi waliti muli nawo ndiye ayimisidwa kaye nkhani ili pamene pasopano zikalata zimene mwamva mu news lero ndizonena kuti Reserve Bank governor aja Amaryllis aja achikulire aja ayimisa zimene alemba chikalata kuti imisani kaye nkhani ili pamenepa sitikudziwa kuti ayapita ku koti kayapanga jani zioneka komano ayimisa kaye deal ija nkhani ija ili yonjo zomwe kwambiri ndine Nesta the Black Teacher.